Natierlech Ännerunge vum Gesetz iwwert d'Jugendchômage, ee verbesserte Gesondheetsschutz op der Aarbechtsplaz, well dat gehéiert och zur Prekaritéit, Leit, déi krank ginn op hirer Aarbecht, an eng verbessert Integratioun vu Mënsche mat enger Behënnerung. An ech ginn och dervun aus, datt herno an der Diskussioun all déi Punkten do kënnen illustréiert ginn. Ech hoffen, datt de Joël d'Méiglechkeet huet, fir eng Interventioun ze maachen zu deem, zu der exzellenter Duerstellung, déi an der Gauche elo och reproduzéiert war, iwwert d'Schwierigkeeten, déi Leit mat engem Handicap haut hunn, fir iwwerhaapt nach eng net prekariséiert Aarbechtsplaz ze kréien. Drëtt Feld, Aarbecht besser verdeelen. Den Änder huet gesot, d'Fro vun der Aarbechtszäitverkierzung. Mir froen e Rahmegesetz, Eng Loi-cadre iwwer Aarbechtszäitverkierzung, dat ass net e Gesetz iwwer d'Fënnefandrësseg-Stonne-Woch, mä dat ass ee Rahmegesetz, wat festleet, wéi zu Lëtzebuerg d'Diskussioun iwwer d'Aarbechtszäitverkierzung konkret soll lafe mat enger Obligation de résultat. Mir hunn och Moment schonn Deelbestëmmungen, déi an déi Richtunge ginn. Zum Beispill steet am Kollektivvertragsgesetz zënter enger gewëssen Zäit dran, datt obligatoresch bei all Kollektivvertrag muss driwwer verhandelt ginn, fir Aarbechtszäit ze verkierzen, respektiv Aarbechtsplazen, déi bestinn, ofzesécheren. Et gëtt just keng Obligation de résultat. Wa driwwer verhandelt gëtt, kënnt näischt eraus, kënnt eben näischt eraus. Dat ass dann de Rapport de force am Betrib, deen dat festleet. A mir sënn der Meenung, datt dat och misst eng Obligation de résultat ginn, esou wéi mer och mengen, datt ee misst an Europa Initiativen huelen zur Aarbechtszäitverkierzung, mee net kann op déi europäesch Initiative waarden, bis datt een im Hier und Jetzt handelt, wat d'Fro vun der Aarbechtszäitverkierzung ugeet, berücksichtegend all déi Erfahrungen, déi gemaach gi sinn an Däitschland ronderëm d'Fënnefandrësseg-Stonne-Woch, Mobiliséierung, déi ni ëmgesat ginn ass, ronderëm Frankräich, wou eng Aarbechtszäitverkierzung esou in Etappe gemaach ginn ass, datt just d'Produktivitéit eropgesat ginn ass an net vill ënnert dem Stréch erauskomm ass, ausser a verschiddene Schichtbetriber. An ech mengen, d'Fro vun der Aarbechtszäitverkierzung ass eng Fro, déi gehéiert net op den Ordre du jour vun der Politik, déi gehéiert an d'Diskussioun, an d'sozialpolitesch Diskussioun. Mir wëllen se op den Ordre du jour setzen, mir wäerten se féieren, mir wäerten Initiativen do ronderëm huelen. Véiert Feld, Aarbechtsplazbeschaffungsprogrammer am öffentlichen Déngscht bei Stat a Gemengen, fir fest Aarbechtsplazen ze schafen, net prekär Aarbechtsplazen ze schafen, wéi dat elo mam Jugendchômagegesetz de Fall ass. A wa mer kucken, wéi d'ADEM ënnerbesat ass, wa mer kucken, datt zum Beispill d'Regierung decidéiert huet, an engem Familljeministère bräicht keen den Telefon opzehiewen, well se net genuch Leit hätte fir nach een Telefon opzehiewen, dat ass eng offiziell Regierungsdecisioun, mol net d'Leit, déi do schaffen, déi soen, mir packen et net. D'Regierung huet unerkannt, weess een, wou Aarbechtsplaze musse geschaf ginn. Dat nämmlecht bei de Gemengen, an der Kannerpfleg, an der Kannerbetreiung a sou weider a sou fort. Aarbechtsplazbeschafungsprogrammer bei Staat a Gemengen ass eng ganz konkret Saach, mat där ee wierklech e chiffréierte Programm ka maache vu Schafung vun 3.000, 5.000, mee komm mer féieren d'Diskussioun a mer kucke wat erauskënnt, Aarbechtsplazen zu Lëtzebuerg, déi de Leit sécherlech eng besser Perspektiv bidden, wéi fir een Apel an ee Stéck Brout an eng prekär Situatioun beim Staat oder an engem private Betrib eranzekommen. Aarbechtsplazbeschafungsprogrammer ass awer kee Fräibréif, wa mer soen am ëffentlechen Déngscht, fir aner Betriber, fir Privatsecteur näischt méi ze maache fir Aarbechtsplazbeschafung. Dowéinst soll jo och dat ee Bestanddeel gi vun der Diskussioun bei de Kollektivverträg. Zu der Fro vun den Aarbechtsplazbeschafungsprogrammer, an ech ginn elo net op den Detail dovun era, well dat sécherlech och ee Punkt ass, deen an nächster Zäit muss méi ausféierlech diskutéiert ginn, ass d'Fro vun de Finanzen. Mir wëssen, datt de Stat an d'Gemengen de Moment ausbludde gelooss ginn. Mir wëssen, an d'Regierung hat esouguer, an d'Chamber huet esouguer ofgestëmmt, datt se gesot hunn, mir hätte gären d'Gemengen, déi sollen elo esou eppes matmaache wéi eng schottesch Dusch. Waarem, kal. Se sollen elo investéieren, esou vill wéi se nach hunn, a se sollen hir Budgete souguer virzéien, wëssend, datt se 2011 spéitstens kee Su méi hunn an och kee wäerte kréien an dann nach massiv Austeritéit an Ofbau musse maachen. Dat ass dat, wat d'Politik zu Lëtzebuerg offiziell decidéiert huet. An dat ass dat, wat de Moment ganz konkret organiséiert gëtt. Entschëlleg, e bëssen erkaalt. Wat de Moment och ganz konkret organiséiert gëtt an de Gemengen, an do gëtt et keen Auswee, wann net driwwer diskutéiert gëtt, iwwer d'Finanzéierbarkeet vun den öffentlichen Déngschtleeschtungen, iwwer d'Akommes, an net nëmmen d'Ausgaben, iwwer d'Akommes, wat de Stat an d'Gemengen zur Verfügung hunn, duerch Steieren op der Spekulatioun. Moment fänkt scho d'Diskussioun iwwert d'Tobin-Steier jo un, erëm eng nei Diskussioun ze ginn, duerch Steier op Benefisser, op héije Verméigen an héijen Akommes. Fënneft an zweetlescht Feld, wou mer ganz konkret Fuerderunge wäerte stellen an Aktioune maachen, ass d'Recht op een agemeessent Akommes, fir datt jidderee mat senger Aarbecht ka mënschewürdeg liewen. Ech mengen, an dem Bestandsopnahmpabeier stinn d'Chifferen dran. Ech mengen, all sechste Mënsch, deen haut schafft op der Welt, verdingt net genuch op där Aarbecht, fir kënnen ze liewen. Dat ass krass an dat ass Keng Fro vun ënnerentwéckelten Länner, mee dat ass eng globaliséiert Fro, wou mir mussen eng Äntwert dorobber ginn. Dozou gehéiert och d'Fro vun engem europäesche Mindestloun, net ee Mindestloun d'nämmlecht a ganz Europa, mee ee Mindestloun, deen den eenzelnen Länner, dem Liewensdeierecht an deene Länner ugepasst ass. Dozou gehéiert och d'Noutwennegkeet, fir zu Lëtzebuerg de Mindestloun ëm 300 Euro an d'Luucht ze setzen, amplaz datt d'Patronat mengt, wa se elo beim Staat a bei de Gemengen déi Jonk, déi dohinner schaffe kommen, manner géinge verdéngen, da wier fir si de Problem mam Privatsecteur vun den Ufanksgehälter geléist. Dat ass jo just ëmgedréint, wéi et soll geschéien, nämlech duerch eng Erhéijung vun den Ufanksgehälter am Privatsecteur, well wou geschwë bal kee méi ufänkt, deen net um Mindestloun bezuelt gëtt. Dozou gehéiert och d'Fro vum Ersatzakommes, net nëmmen wann een eng Aarbecht huet, mee och wann ee keng méi huet, beim Chômage, bei Krankheet a bei de Pensiounen. An domadder kommen ech op dat lescht Feld, wat den Änder ugeschnidden huet, wat sech aus sengem Thesepabeier ofleet, wou mer ganz konkret Aktioune musse maachen, dat ass déi kollektiv Ofsécherung, d'Sécurité sociale, sociale als ee Bestanddeel vum Sozialstaat, dee muss verteidegt ginn, d'kollektiv Sozialversécherung, déi net genuch Akommessen huet, fir de Leit déi Uspréch ze ginn am Fall vu Krankheet, am Fall vu Pensioun, op déi se Recht hunn. Eng einfach Léisung ass déi vun dem Ophiewe vun der Beitrags, vum Beitragsplafong, dee Moment op 5 mol, ech mengen et ass 5 mol, Serge, wann ech falsch sinn, da sees de mer et, 5 mol de Mindestloun plafonéiert ass. Wa mer dee Plafong giffen ophiewen, giffe mer zwou Mécke mat engem Schlag treffen, éischtens, mer hätte besser Akommessen, an zweetens, d'Akommesse giffe mol public ginn, och an deenen ieweschte Sphären, wat iwwregens eng vun den Ursaachen ass, firwat dat dat soll verhënnert ginn, fir datt kee soll gewuer ginn, wéi vill datt wierklech am Management als Salarié verdéngt gëtt. Dozou gehéiert och eng Spezialsteier fir d'Beschäftegungsfong. Dozou gehéiert eng verstärkte Verwaltung vun de Sozialversécherung duerch d'Verséchert selwer. Dozou gehéiert, datt mer eis weider wiere géint d'Spekulatioun mat de Rentereserven an derfir sinn, datt déi do sollen agesat ginn, wou se méi sënnvoll kënne gebraucht ginn, datt beispillsweis jonk Leit, déi sech en Haus wëlle kafen oder bauen, do Sue geléint kréien, amplaz datt déi Sue geholl ginn, fir op der Bourse ze spekuléieren, datt déi Sue vun de Rentereserven ugeluecht ginn, fir Wunnengen ze bauen an aner Aarbechtsplazen ze schafen. Dir gesitt, an deem Fuerderungskatalog, an deene 6 Felder do, geet et ëm ganz konkret Saachen, maachbar Saachen, wouvunner ee ganzen Deel natierlech viraussetzt, datt entspriechend Gesetzer gemaach ginn. Mee mir wëssen awer, datt déi Gesetzer net gemaach ginn, wann net dee gesellschaftlechen Drock do ass, datt déi Gesetzer och zustane kommen. An ech mengen, eis Aufgab ass déi, fir grad déi parlamentaresch an déi ausserparlamentaresch Initiativ a Mobiliséierung esou ze verbannen, datt mer et fäerdeg bréngen, datt an den nächste 6 Méint déi Saachen do alleguerten intensivst mussen diskutéiert ginn a ganz kloer ass, datt mer mues musse kucken, wéi eng Mëttele setze mer an, fir wierklech an deem engen oder anere Punkt och konkret Resultater ze kréien, fir datt ganz kloer gëtt, Chômage, Aarbechtslosegkeet ass keng Fatalitéit, ass eppes, wou mer kënne reagéieren, zesummen, solidaresch. Ech soen Iech Merci.